Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program dingin a hiai ka kiang ah unaupa hiai ah Paukhothang Haokip a om a, huan a hiai ah a pa Pu Limkhosei Haokip om a, amau ahihleh social media khenkhat khong leng na na muh ka gingta, amaute Doctor Mark Haokip pianna pa leh a sanggampa a upa hi a. Tuni'n a Mark kha i singtang mite cause a kiman ahih ziakin a i pona in i thuakpih chiat a kuapeuhmah in a, huaiziakin a kiphinna ahihkeileh thil tuamtuamte mipi'n a i nei tou zel chihte a kithei a. Huan a a nu leh a pa banah, a sanggamte'n a, a sungkuante'n a bangchibang a hiai kimatna toh kisai i pona ua bangchibang a panla zel ua chihte bang leng theih uthuai mai in a amau toh houlimna sau lou in a nei lei chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak un a na tungah kipahthu ka hon gen ua. A masapen dingin a hiai i unaupa Doctor Mark Haokip kha Delhi apan a bangchik hun a kiman leh Imphal a bangchik hun a hong kipo tung a chihte non gen thei diam? Ka het dan ua hi Delhi a kimat ni hi 24. 24 May maw? 24 May. Around 2 PM. A ti kha na, hi chu. Oh. Inn apat a hong poi doh na. Imphal a chu? Imphal a chu 27 ha. 27 a maw? 27 a phai hong hong pan chu. Chu sung a chu Delhi a police custody a om na. Oh. Ahihleh Doctor Mark kha Delhi a bang va sem a, bang na sem a, huai a om a leh ta bangzah hong nei ta? Amah hi Delhi a hi International Human Rights Association na, IHRA. IHRA. Chia chu kha Manipur chapter lai president hi'n tin na. Chia chu human right issues ho khatna ding a hi pia. Te khatna ding a hi national capital a hi um hi chu. Oh. En in a theih dan in a, Facebook post khenkhat a neih khak ziak a, a tunga FIR kibulh khum in police te'n man chih ahi a maw. Huai bang ahihna bang a hiai a Facebook post in a, Manipur government a sukkhak luatna i chi hiam, amau a dia zakdah huai luatna bangbang te tun kha hia leh huai thugelh in a. Chi Facebook kiti leh, Facebook ho, WhatsApp ho na. Chi Twitter ho hi, a mi zosia tulai khang a dia chu social media khang hi'n tin mi zosia na bawl chu. Especially when coming to gam leh nam issues na. Mi zosia zing chu. Leh a dihsat a i suapi ho, Meitei ho kiti leh zah nuam lou di na. Imphal Valley a cheng ho dih din hate speech ha bawl lou chu. Kuki Jangli, refugee, how much a, forget about how much a na. Refugee, pia, mi sinmoh tai ho in tin chai. Mi tampi'n zong, ei ho zong chu hi nge, ei mi ho zong sei thou nan te na. Leh tua ka suapipa Mark Thangmang in a bawl hi, pia, ei su hi ka muh dan a hi, kei khute social media active ve vong kei lou pi chu. Pia, amah ho tong kha thei taktak thudih ho vang sei doh thou chu. Ka muh dan a hi. For example a, Bodhochandra Meitei lengpa'n Shillong a British ho kawm a gam an surrender ho bang chu na. Tua 700 square miles bou hi, square kilometer hi tua square mile tu. Chu a dih thou chu a thing sa sa chu. I chi chung a hi, pia Shillong hi a chi bou, i chi Manipur Merger Agreement sign nau hi kei het. Thing sa sa chu, ei mi ho long a lunglei lou bou chu, phai a lengte pa leh konung a ho, Meitei pa leh sa khong. A thinglhang lang a ei mi hausa. Mi 300 val a hi tu chu kikhawm uh chu. Lengpa'n merger bawl theilou di ho. India kilut theilou te. Ei mi ho kitom na lai bou chu. Chilai khang a chai leng mi long Kabui Tangkhul kithe. Pa lai la chu a status uh chu. Lai la chu ei mi ho Kuki ho te, Thadou Kuki ho te tam. Lang nan na go hi wa rial ngan ki hi chu. Mo boi ni kitom uh bou chu me. Zan a lai to la gi khua zing dan lou chu. Lengpa'n merger agreement sign a hi. Hitia pang ho chi ki hin tin tua mon. Refugee po in ti ho ta bang hi gel le. Nuizat om ta. Te ki nuisi na na. I hong nuisi thei kha na im kha hi mai thei na, for example na. Om nan chu thum nan. Ni chu hi nuizat om ta le zahchat om ta thu bou chu me. Hi tham, tua na non gen leh CM in a, foreigners maw, refugee chi hiam, foreigner status hon pe mawk a, hiai kha i bang a na ngaihdan uh, huai chia hiai kha thudik mai a leh. Zo thu, Zo thu bul om kiti leh, a bul leh bal omlou bou chu. Mihing history hoih ve leh chun migration na hi, mi zousi'n kinei chih bou chu. Amau Meitei ho hi Manipur mi hilou pi uh chu. Amau hi a kisuh lou lou hon China lam apan a hong kitor, hong kitor ti tabang mi zousi'n kinei ve ta. Ei hong chu chi tabang na. A proof na za amau tai Myanmar gam sa Meitei tampi chiang chu. Ei mi hong hilai sang hong kitam zaw mai thei nalai. Migration is human migration history hi um suk kei hi'n tin na. Chia chu mi muhdan ana amau hi Burma mi hi, amau hi foreigner mi hi kiti zing theilou chu. Huti leh khulang Myanmar sunga Meitei ho chen, na hom, na hoi Meitei so foreigner ne kiti leh a dih thei dem na. Border i khawk leh ei mi ngen hita chu. Khutia ei hong chu Burma mi ne kiti, kidi hi zing theilou chu. Hilou leh, a Myanmar sunga cheng hon, ei mi ho chu, Kuki Chin group ho na, Mizo group ho chu, no hi Manipur mi, India mi ne ti musit zing leh hi theilou chu. Government dang hita zong bawl lou chu. A Meitei ho hin, ka i thinglhang gam uh hi vat leh na. 19th century lai chu mi maw Meitei ho lawm mahmah di uh na. A Imphal Valley a chen uh leh khosa lou, thinglhang gam uh mu pha lou chu. Leh phat hong chi leh population kei muhdan a ka ti. Population hong tam, hong tam leh Imphal Valley hong tih thim ta. Na. Loi hong Meitei hong kinei chu. Ei pi ha, a pa na lam sa i mun sunga chu, a upa chen di dan, a upa chen di i mun um thei ta lou. Pi ha, inn sawng a sa ua, chulai a upa chen di ua, a upa chen di ti tabang na, hita um uh ta chu. Hita congested ta chen lai ua chu thinglhang gam an vet uh leh. Pi ha, very, very tempting. Na, mi maw in thil hi a duchat val behseh phat leh, zou zong sei ngam chu. Zou zong sei ngam, crime zong a bawl ngam hi chu. Hichi hi chu, chai, thinglhang gam vat lou leh dai di di, i ho la. Ka pu gam, ka pu gam hita lungmong se lai maw na. Ka pu ka pan, British hon a sa na hu to a, tu da i ti ua, maw hin vat leh hin. Ducha zing uh na. Maw maw, hitin kisai leh mi muhdan cha, koi community muhdan a hong thu chum hi a. No hon hon het di chu, media hon. For example, Operation All Clear kiti kha um chu. Indian Army ho. Hichi masang a chu vet tong o. Lamka sung zing zong hi nisiam mi kah bou chu. Ei leh thinglhang lang a zong landmine a plan lou. Ta khoi zosia occupy zing uh chu. Mi het ding a chu Manipur independence a dal. Na. Ground reality a chu pi bawl lou. Chenkhawmpi Naga ho gam la inch khat nong toh kha theilou chu. Ei leh, ei mi ho gam hi zing chu, thinglhang mi ho gam. I hoi thinglhang mi kiti kituhpi na na. Ei sunga, a Kuki deilou lou, ei Zomi deilou lou, tabang na, leh, cha hi mi mun na. I ho gam a hita kinot zing uh. Numei ho nu nu lou Parbung incident ho bang na. Hitia maw chu. Ei leh, cha maw leh, vangphat. Tauna hong kimoh man zing chu. Phat khat lai di di chu, Singngat ground a, pai, MPA ta sepai ho kigol yu, MPA sai na mu chu. Sangai Express a ka mu chu ka mit ta. Ta thinglhang mi ho, gi zing, i ho existence zing zong threat hita chu. Lamka sung la, anu nu bawl ta na. Kei ho chi Molnom area la di di, thil neu kha su leh. Chilang pi ta. Vaison lang, ma khu village authority ho, an kou zing zi ta chu. Vaison Tonglhang. Chilang a khu na, bu sau na. Hita chu khosa dan am thei lou vang pham pia ban Operation All Clear hong leh. Burma lang a nou lut nok leh na. Pi sai da. Thinglhang mi ho chu. Nu mai um pan o bou chu. Hiti ha tua hi, thia sai da chu a sepai ho kiti mai a nam sepai ho la chat thei lou am ta na. Tai maw in Manipur a legislative power mangcha hi an bawl kit a ka mu chu kei. Kei mi mawl pen hi zong lang na. Chin tin an nan dan i thip lou vai leh. Tuang, House hon gam thu, gam sung i ho chu leh. Mi ho bang a kivaipohna neilou te ki hilou chu. Custom tradition nei te, mi upa goulou te ki hi chu. I pu min ki pu na. Kei bang chu ka min Paukhothang chu, Paukhothang kimoh ti theilou chu. Ka pu min ka put hi chu. Hitia ma gam right chu mi upa an hausa lianlian ho am lan, for example, Loikhai te, Lonpi te, lou leh, ya, Songpi te kithoh tong na. Lamjang te kithoh tong na. Hitia kivaipoh tua hi, a nuh nuh ma maw leh chun. Chong hi, i custom tradition ho, land holding ho, a toh kha zou kei ta chu. Ni tham. Chun tin, ya, huai ta vang. Mitin kigel chih a vang pha ka sa chu. Hilou le, i tu i cha khang le, i pi kiso di ham na. Mi nuai a i om di ham, i pi ti di ham. Ei loi, mi hlam chu nei le ta i mu i sai meimei a, a sei ding lawm hong hilou pi chu. Koima mandate chang hong hilou, koima i ngan si hong hilou na. Ele, kha common man in thil mu ding zai, i finding ho, kisai thu ya na. Sanggampa Mark Haokip kimatna toh kisai in la, i bang a nou muhdan in a, i cooperation i chi hiam, i mipi hi in a, i makaite apan in a om thou in na thei uh hia? Chi, ka muhdan la hi, ama kimat zi hi la ka vet uleh kihou hi na. As a family member la. A kimatna zi ka vet uleh ama sumo nei zi kiti leh, mi zi mi cha ka gep ham. Na. Ei pau a sei ding a na. Mi thil mi gu leh la ka bawl ham. Thil si ka bawl a kiman a vang ka het hi ua na. Ei cha, a social media la gam leh nam thu a sei a. I pi ha, ei mi ho hin, nuisi ta hin sei ho, a ki counter pi hi. Chi, Chenkhawmpi phaitual a cheng ho na, mai lo a pu na tan ho hin te ka tu chu. Ei chu a pau ding a lawm koima la pau ta lou na. I pi ha, ei ho thinglhang mi ho kiloi khawm na inpi te ho la pau ta lou. CSO la khat chang pau lou pi chu. Tu chan a condemnation nang koima cham lou na. Tin, i cho ji, a dang a vet uleh hen. Nang leh gei gel ding a chu. Pi ha, a lamkai penpen ho ban pau ngam lou a, hi lang a la lou khat pengpeng zing ti bang chu na. Pi ha, mit thip mahmah zing da dan ho chu. Cha chu ama chung a chu hahim zing ho na. Pi ha, i pu i pan chom chou chung a cham a hi mi ti chu. A ta lal chung a hi dan hong khou di ti ta bang na. Hiti a chu ka mu chu. Tua non gen bang ahi a, ei tua a pau di dawlte pau lou maw. A pau di dawlte pau lou. A pau di dawlte khong pau khe lou un chin huai a kuan bang a sim khol lou hiai mipite pau pau lele hiai a a makaite i neihte hong pau khiak lou chiang a. Bang a, i Paite pau leh kong biang kan lou maw. Kong kha kan zou lou maw. Huai dan khat hong om in chin huai ziak a a chih leh hiai kha bang ziak pen tak hi din na gingta ua leh. Bang ziak a dai di deuh ahi dia. Kei hong thei selsel lang 40 plus kong hita na ka kum hi. Ka neu a pan a Pi ha Chenkhawmpi majority community te mai lou hiti lawmlawm a ei mi ho nuisi nei ka het kha lou. Na status quo ni ki maintain bo. I neu lai bo thinglhang mawngmawng kal ngam lou pi ua. Thinglhang kal ong la, pi ha kicha tai kal ziu bo chu. Bi neu khat a kiat ding ong le, thing neu khat kisa ding ong le, hausa het lou, hi thei mawngmawng lou chu. Hita hi, pi ha zan a nei ta in bawl lou, tu tha. Ken ka mudan a hi lou, moh seisei te di leng. Ka sai hil kha ong le, nam lamkai hon zah da vin tin na. Te ka mudan a hi ka ti. In ha mu sit di sa lou, hate speech ho. Pi ha, Kuki Zangli, Kuki refugee an ha ti nau ka mudan a hi. Anglo Kuki War Centenary ma lou chu. Ka het dan a hi. Chilang CI San te ho mai song a tun ho chu. CI San. Song tun ni chai in defense of our ancestral land and freedom. A ti chu. Mipi hong lunglhai mahmah zing chu, no, okay. Actually, yeah, of course, we are fighting for our ancestral land and freedom. Na. De mi o si lung oi chu, ale. At 11 hour a chu ipi ti ha koi toh hong kihou ham na, organizing committee ho mopoh nam, ahilou leh koi ho mopoh nam ka he poi na. Koi ho mopoh na hi ti poi, chu pi chu an bawl doh kei lou na. Dignity bang a sut lou chu. Na, in defense of our ancestral land and freedom. Na, chu a rap ho chu. A khet ha. A rap in tin, ti dan chu hoihtak a gel chu. Kei, ka pu ho chun a kihoulim pha lou la, a pu ho chun, zi, Anglo Kuki War lai thu ho sei ziu chu. A genthei dan ho na. Kum thum sung vengveng, a sap ho toh kidou, a genthei dan ho. Lou buh an gih ziu chu, in hong kihal na. Lou gam a malcha kawm lei la na. Na khosa dan ho, ka pi ho chun, a sei ziu chu, i chu. Mi a maw na pu leh pi kihoulimna chun zah hoih ti a na. Ka pu te ho la, a upa penpen pa ho chun, chi, 1917, i chi, pi ha, Anglo Kuki War a chu, kel del thei ka hi pan e, ti chu. Pi ha, galzam na hin khu, thu genthei ta na thu, tua chu, I chu za kilawm sela chu ancestral land and freedom a zi om kiti le. Ya, ai sei ba, an rap o, phe dignity am te an zi le. Hi cha pa ra hi in musit di sa lou chu. Cha pa ra social media lai va la, ham na ngam zong hi lou chu. Pu la ki pu na mam ai la. Ha, a pen pen ho ti de min, an hi lou i pha la chu le i mu cha la ko i mu cha. Ngai in pau nge kiti le, tuin ka kam a simit a hu e ti dan a. I pau ngam ta lou chu. Ai le, tua ka naupa zin he, ka za za zin ka na pho zi chu. Chi ho sei de poi na, a sei de nga lo mo. Dim se de hi na. Po na zin thu mo sei sei zo kha le na. Buaina na to kha thei hi ti. Hi tham. Hi chan hi hong ge hi a na. Ei chu thing sela se a chu ei ni ki hau cha la ei ni chu ei ni ki het na sot mong mong tai ka ti. Tu masang i ti lam khat lockdown one lai ang chu i ti ha. Hita nam thu a sei ho chu a za na chu kei chu Naga ho ham khat in warning in bawl de hom ka ti le na. Naga ho ham ei lo le, Meitei thing ni mi warning in bawl de hom ka ti le. Ei mi ho an warning kit u ta bang na. Cha cha mai ang Delhi a chi nei chi bo chu. Lai la hi, thu lei bang ka sei thei pui tiang hai mai thei na. Hiai Mark kha bang ziak a target a om sese ei de le. Mi yang amat so so tho chu, chi thua hi. Government in pia Facebook post a amat lo ngaidam a thum sau ti ho ve long, i mu di a na nang mu di a. Pia, i pi sai da ama hin a ga sei sang zep ti dam historical fact tho pu tho chu ka vet dan a hi. Ama hi ka mu dan le lekhabu sim pon tho mi khat in tin na. Pia, ngailu kiti la gam na lam ngailu di mi ve ta. Am nan chu ngailu pia so sang kiti la bang khat thau ki chop a ki hal lum zing ding ngam zong mi ki um chu. Gam na lam thung ka thi le thi ka dam la dam ti ngam zong mi um chu. Cho ta ma ma hin nasa ta ha chom bia hi a pu gou pa gou dan a hi na pu na kha hi di dan chu. A na ngol pi ti di ha na. Hi tham. Bia ya i seu mei hon thing hlang gaun ve la ngol pi zing o na. Tamang a he ma hin ngol pi zing hi di dan chu. Ka mu dan a hi. Chi chun a hung hlu di ho blur ta na. La, pia, sipen i mat ding, i mat thei hi a du da, gan thei ka thu di ti ho. Ani gel phat lo, a sei ngai ngai chu a kisei le. Pia, ama le ama bui kha ti dam na. Amah kimatna toh kisai na, bang a update maw, ei, amah kha bail thei lou hia le. Non bailable a chu kiza he na TV news a chu na. Ai le, a hong ni a zan a chu zan pung 7 court kai hi a na. Ama bail na di hong hi, a sei dan hoi bail chu bail thei hi ta na. Ai ba, a condition hi unique chu chom bia bo lo chu pi tiang. Surety ti de ham na. Government active service hong chu mi ni ni case khat a mi ni ni ngai sa. Case sei dan mi nga hi ti a na. A chu, ka za, a sei dan hoi zan hi ngel ngel a chu. Even yesterday na. Manipur lengpa tiu ha. Leishemba Sanajaoba lengpa MP pa hong hin case khat a file kit e tiu ha na. Hiti chu hin ti ha chu. Tua i houlimna a nuam a, hiai singtang gam toh kisai bang huan a, ei tu le la nang na chih bang in a, nang thei a pan a, hiai bang a, hiai bang lawmlawm a phaizang mite, singtang mi nelhsiahna neih lam uh ka thei kei na chi a maw. Dik le dik mah din a ka gingta. Tua nang muhdan in a maw. A maw maw na len, na thusei lahpih le mi interrupt na, na thusei lahpih na lo. Ei mi ho maw maw hi na. Pia ei mi ho kiti le Chin, Kuki, Mizo, Zomi kiti ho hi na. Ila thinglhang mi lang non Naga ho hi kisai na. Mi tolerant ta hi uh bo chu. Ve, hospitality i nei sang tho uh chu. Ukhrul ka chia na. Naga area ka chia, Meitei lei kai khat zong um lou chu. Meilhou in mun nei khat zong um lou chu. Thu hong buai le a pon chun kem a va phai lang kizut zing uh chu. Yon chala Meilhou. Lom tai chen sa hoi la. Khumuzamba, Thengra Leirak, Zauveng na. Mantop lei ka lom tai chen i su bui kha vo. Itia ei mi ho, zu kha mon Meitei lei kai bul hui ti thu hong kiza kha lou chu. Ei ho, pia, i phatna ho hi min, i weakness a la ham na. Chu ei mi ho i kigel lou ngai ka sa chu. Ukhrul a ka chi tam. Ei kha, ka veng ho hi, Meilhou, Ukhrul a cheng khat, Orchid ai toh lai uh chu. Project Orchid a doctor lang ho lai so lou chu kei. Kei toh Thangmon toh, Aya Simre kei ua na. Ukhrul ka chi chu. Mobile phone hong um ti lai na, Nokia 110 lai. Mi kha in phone chu, ka ngai le, ka kho ho chu Meitei ho. Ukhrul a na cheng uh na. Heu ka inn a hong teitei ne. Mi ei pau ei ho sang a thim ta chu. Chilai ping dan hin tin. Ka hong ka chi le. Pi ha, Ukhrul SP office noi lang a khu. Na. Temporary inn ngan kisa chu. Ya Langva gua hai ta kichi ho na. Chu Meitei zuzu na lei kai dan chu. Cha chu chen sa uh na. Kei hong bu in ne sa na lai uh na. Cha ka veng ho chu. Cha chu temporary ho chu thu a bui le pu na kimat va phai lang zut pei pei ho chu. Na go ka ma a mu a chen thei lou dan ho chu. Koiman a welcome lou dan ho chu. I ho vang chu le nom ta i chen piu na. Nom ta loi le pai hong kin in sa in hlang dan a ki ma mon chu hi. Pi ha kipana lang na. Gratitude. They are not here na, instead of saying thank you na. Instead of saying thank you, mo i nuisi che che ut kilou chu. I tham. Chu hi khangthak hon. I pu i pa khang, mi khang lui lai ho chu. Khankho nunkho toh kidim hin ai mi ho chu. Nang le kei ho chu i phung thu kisut sut hoi lam khat i connection khat kisut doh teitei di chu. Chita bang ngan zi ki hin mi a mo i khankho nei lou hi in na. Chu hi ne khat khangthak hon. Kivat chila vang pha chu. Ei, dam. Tua hiai singtang gam toh kisai in a, i kepbit, singtang gam kepbit poimoh ahi chih kha, i tangkoupih gige a, himahleh. Tu chiang in a, na chih bang in a reserve forest, ahihkeileh thil tuamtuam, eviction notice chih khong bang kha. Koikoi a hong om ziahziah maw. Huan a hiai tungtang a, bang hiam, Meitei lamte side bang hiam gen khate tua dan a mark toh kisai bang, ahihkeileh midang toh kisai bang, government dem peuhmah bang mata om maw. Hiaite tengteng kha bang a, i pumpelh theihna di hiai bang om le, hiai bang kithutuak le, hiai bang hon hih ngam lou di uh ahi chih khong om hia, ahihkeileh bang a nang ngaihdan in a, i singtang mite kar a, i chak kituahlouhna neuhneuh ahihkeileh sum ziak, ahihkeileh bang ziak a ba, a ziak om dia gingta ing a. Hiai kha nou muh dan bang ahi dia? Ya, mi lunghawl khat hi in bawl doh chu. Hicha ding a ka sei nom pen chu kisai le mi a lunghang zong mai thei in tin na. Inn sahte kinah kibou chu a inn hlangte'n chihna an nei ve ti te bang ahi. Ei ho i ngol ta ua, gam it zi, gam le gu it zi het ta lou le. I chen khawmpi ho hi ne copy ngai chu. Ha, pau si le Naga te bang hin sei lang na. A dang dang a chu one to one a chu as a friend a kivop thei chu. Naga te chu. Gam le gu thu hi kal si chu. Hi thei ta lou chu. Khat hi zing uh chu. A lamkai hong na. Kei hon cha decision la thei pua, ka nam mite ka doh phot ngai ti zing uh chu. I ho vang hi le pi ha. Pi ha ta nam na tong, pi ha nam lhacha kiti chu. Ei pau chu lhacha kiti ve to. That means servant tina hai chu. Mipi su. Na public servant ti dam, ta kilang. Mipi su de ho chu, mipi ho hi, a mipi ho hi, a subject a koi, amai a master hong hi ta na. Mi za kiphen le ken hin sudai zo na nge ti ta bang. Let me make them keep silent. Ti ta bang ngan ai chi le hin. Pi ha, sum le pai ham nong ka sai thei pui, pi ham. Ministerial bar ham ka sai thei pui na. Ti khat ai am pha da hi. Hi chan ai mi ni mu si lo tun zong. Pi ha, ei, ta chapa ti ti zing ho long, hoilang ta chapa tam na. Ka pa chapa, pui ti za na. Thinglhang mite kia, mi hangsan du da do do. Mi hangsan ho chu hoi chi tam ka ti tuai. Ta chapa kiti ti dau ti kiti hi tai mai lo. Mi na sa yo se, chume, chume, chume ti ti le. I kichai diu chu. Chang ho le i custom i tradition i Christian sakhu i ven bi zo lou diu lai chu. Na. Buipa gam ti ta lou i Christian sakhu kisan i in ven bi zo lou ding a mo chu. Mun khat khat a hou in phit di ho bang na sta kisai na lai na. Pathian i hou a Bible i sim chi di a na. Pathian in meidoi vin a ti kha lou chu Bible khovel a chun. Ha, kicha hi in, kicha hi in a ti di zing chu. Koima kicha lou chu Gideon ho bang khun a. David bang khun a. Tua hi, hiti kimoh se se le. Philistine te toh Israel te kisa nun. Oh, Goliath ti pa hong din doh pha Israel sepaih te bui gam uh na. Kina ning ning a kise, kikul khup gam uh na. Koima chan dawn ngam ta lou na. Thula lou David ka chi doh le. Ei, nang, kei uicha ni hi sa mol khat nan kichoi na hong na. A ti ta bang thim khat ai leng doh ta chu. Tin tin na. Kei nam lamkai kei ti te piang hong kigel ngai ka sa chu. Hai ta gel ngai chu. I pau doh la, ta chapa ka pa chapa. Hei le, na pa chapa hei le. Min na gamla su sila sai ti ding, nan gamla na bawl ong, ka ti nong kei vang. Na, i sai la kei ho. Hichi te, chi te, thinglhang zosia pute, ta jim, ta forest department a thing kei thung va. I gam a i kitu kin, ka gam chu, ka tu non ka tu di zila. Na, a chai le chai tu, kei mopohna chu, kei mopoh, a mo thou le kin zau lou chu la. Forest department a, kon a me, thing kei ho, hai chi ho, la, i ka tu a. DFO, Churachandpur in, thing kei a tu e ti kin na, siang khoi piam na. Ai ta gel di chu lou, ngol the thu lou di chu. I piam, in chen lal di ham, hiam a vai chapen kei chu kei. In chen lal di ham long long ma, di sai dai ti long long ma hi, mi mai pha hol di va kei ka hina hi lou pi. Thinglhang pa lungthim lou pi, lungchang hi lou pi chu. Nu le mi khat mai mai nu, mi za kha kimai tu pi ding a thu i sei va, ta hi pi bawl ham na. Za sa lam ta sa, ka nau kimat za ka sei zong hi khal poi na. Hinge emotional bond chu um na ve ta i sopi chu i thisan chu na. Chu a hlang pia ka vat le. I meisan gam ua ka mu chu. Ni hi tham. La mihing chu maw maw commander pa hong meisan la nungzui hong meisan zat. Tabang khat um chu. Tabang khat um chu. Ta mui, pila na ka te khu ta. Muivah khu tu jong press la vel chu la. Ai, ngai, hi thei lou ding, du da. Ti jing ve ta. Nam lamkai ho chu khu hi thei ngai chu. Ti mi sei si yes, yes ti le. I custom, i culture, i values ho, traditional values ho, zosia in mansa de, even i Pathian ho buai ding lai. Hi tham. I patauhuai pi khat ahi chih kha, i a chiang mai a maw mai na, i huan a thuman pha tamtak non gen khia. Tua unaupa Mark kha, i Delhi a, a sungkuan, i chi hiam a zi a ta te om uh i voi maw? Um chu. Oh, amah kha tua, nek zong pen le hihna toh, bang a amah toh kisai a, i kithuahpihna chih khong, i na muh khak uh om thou hia, hon pe thou hia, mipi na hon kithuahpih thou un na thei hia? Chu hi, na sei bang a chu mi innsung a neh hawl pa ti dam la. A potdoh pha lai hi nge well wisher ho ti dam, mipi pun ho hin. Donation ho ne ho khat bawl hoih le kilawm. Oh. Ei chu a zi la housewife mai mai hin ti na. Hi, hi, hi. Wai, wai chu. Chate ong li hi a na. School kai ngan hin lai na, chapang neu cha cha ngan hin tin. A ta pen in class 4 la bek a sim lai na. Chu in tin hi, mipi ho a kun a na. Voluntary donation a hi ne khat hi ngo hi le kilawm ka za na. Tua a case kha bangchin a pai tou zel, i didan na nou na theihna tan un a maw. I hiai bang a pan kila hi na chihna om hia? Case thing sel sel chu, ei mi lawyers ho ti dan a. Chu chun kei hon a phat phat an hing deal na ving e, a ti a na. Kei hon chi kha long chu sei thei ong kinei lou chu. A pia, ka u ka nau hi nai, ka cha hi nai, ka sopi hi nai, tia chu, ei nu, kei mo, ka kimoh bawl thei, chu kimatna zi hi kivet le gamla na mi sung ngan hin tin na. Ei direct a ka kikumna ngam zong hi lou chu. Chin tin, ka kisai toh maw le, a u lau na hi na nang kibuaipih aw, ti le. Ei la, na, um chu le. Ei ong chu, mi nei zo khol a pat pat a lak lak pudoh zo ho le ki hi lou. Tia chu mipi hi kive zing hi ti mipi ho, common people ho hi chimchah vang chimchah mawngmawng chim hoih te a ta i nam sung thil um dan hi cha. Mipi ho hi ta hi mi a thu sel mi a lungkim lou ngan chang na. Min in phone phone in chu. Tuin kang chu Delhi a ka phone lawyer khat in phone in tin na. Town a ka manpih ve ti vel na. Ka vil ve a zi chate ho ka vil mai chu. Ka ha, min in ha phone thou chu kei. I houlimna uh a nuam a, tawpna pen ding na hiai thu toh kisai a na gen beh ut om bangbang leh, mipite kiang a, nget nop hiam ahihkeileh gen nop na neih beh ut ten gen thei tuam? Hi nge, i pipi le, ka innsung a chu vangsiatna lhung hi tan na. Vangsiatna ti chu, i nge, mi zi la om kiti chu thil pha hi lou chu. Keiho ding, keiho innsung a la chu na mu hin, in mai la tarpaulin ho kisuang a mi a sun zan a mi hong hong zing hin na mi lhamon ding, na i hong til kho ding. Hitabang vangsiat ka tu lai ta uh ti meng, i chu mi khat chu zi la kikhum hi tan na. Vangsiat ka tu lai ta ua nam mipi hon i buaipih nau hi. sum leh pai a sah ding a leh, ka kipah e ta, khat khat a sei zou zai hong hilou, chuan i khan a Tuibuong a kiphin ho, Lamka sung a kiphin ho mai, khat khat in kipahthu. Ka kipah e, ka kipah e, ka kiti lou, kizou lou di zaw. Nam mi ho hi, ching vang hong ching doh tan. Kipah om mahmah zing in, ka kipah ven a sei, ka kipah val a sei dan, ka hepui kihon, ka leh thu zou thei uh thil ahi ta puin na. Piang leh, gam leh nam a ding a hite hi pan i lahpih a vai leh chun. I nam uh hi, mi nuaisiah om zom ding a ka tahsan puin na, maban a. Tua, a min in keiho sopi, keiho cha, keiho nau hi ong leh. A kimatna cause pa hi, gam leh nam issue hi zen na. Keiho na family hon na direct a ka khot ka sawl uh theilou zaw. Hi tham. Chitobang khat chu man cheu sa in panpih lawyers ho hen lang, koikoi hen lang, mipi mawngmawng chungah kipahthu ka sei nuam ve. Kei sei nuam zaw hileh, neu khat chu bu hi. Keima khohelou hel a ka om. Eimah zong hephalou te ka hi ua. Lekha sim te zong ka hilou. Mi nei uh te zong ka hilou. Genthei mahmah ka hi ua. Ahin, hichibang ka chapa, Mark Thangmang hi government servant hi hen tia. Neu khat khat beh service bawlsak ding ka ti ong leh, nuamlou hi. Nam a ngailut behseh hi. I nam uh hi hapa. Service ka bawl lou di. I nam uh hi. Ka pan lou. Ka zawk ma ka pan leh ti chi mai. Amah la naupang hi nalai. A kum e leh lungdong. Hin tin tu hin. Ka vet vet a ka hel leh. Hilai ka phawk, ka hil, ka hil, ka hil, ka spend, ka sen viang. Thei talou. Ta hi, hong kipet kin an bawl kei leh ta hi, nam issue pawt ta. Amah la mun ding a chu a nu toh ka chi uh. Amah in tham uh. Ba awl maw hi. Pathian ang. Na lunglau lou hi li. A hin tia. Ka vet kei leh tua hi. Mipite zosia i chianchian na ua. Sadar Hills i te Kangpokpi District lang hi. Lamka tou lang hi. Churachandpur District sung te tau te. I ka sung a. Am ta zosia. Tengnoupal Chandel lang hong chu a kha mahmah hi chu. Na sei ngam ta lou. Hiai chu. Hap pen a pan a ngai ta. Ang kipetna hi, tu chung a buaina, ama chungchang kha, a hong lungnuam a pen na hi. Beheng. Beheng hausapa leh MLA ipi te, ipi val te na ti ua. Ama ni tu ko ma hi. Beheng ahi. Tourist khat sang khat na sa pi ung ti. Burma lam a chi ho, zin le ho, zin tum ding. Committee ho, ipi thon na bawl pi ung ti. Pe ke ho tu ta. Lamka ya chu. Black tu tung ka pi ri, ka bawl pi ri tiang chu ka kep na ni ti ka ya. Le cha hi ama hi an claim le. Ama ni chu a sui da ro mun ta. Sign bawl sai kai ti ka ya chu. Ai le. Cha ko na hong chal la. Thang tom dil, thang tom dil. Ko bru hon bawl khu la. Lunghang dep. Thing bung hon bawl lunghang dep. Ta hi. So sang ai. Ai le. Chandel lang chu ipi tim. Ama sakhau a, ka chapa, le tong ka chapa mahmah chu ong. Ama mi hita. Koi ama mi hita. Police la. Meitei yi ta. Ai vang a la. Anan trap ba ding a. Hi zong le la tu hin nampi in. Ni lungsiatna hou le, ni kipahpih ua. Ni kithuahpihna hou chungah. Na bon chau chungah kipahthu ka sei. Kipak e. Tuni a, hiai a, unaupa Paukhothang leh hiai a, heutupa Mark Haokip pa, pianna pa, Limkhosei amaute toh houlimna uh hiai teng hun sak ding a, a hon gen bang un a, Doctor Mark Haokip kha mat in a om a, tun a jail a om a, bail khiat theihlouh a om lel ahi a, amau leng panlak di dan lua thei tuanlou himahleh, panlakna chu ana om tou ahi mai a. A pau dingte pau khelou, huan a, hiai bang a singtang mite adia mi hangsan khat in hiai bang a ana thuak tou ta ahihna, i nget nop ahihleh, a pau khe dia kilawm, pau khalou ka hi diam chi a, lungsim ngaihtuahna nei thei i na om phak leh chih lametna toh tuni a hiai houlimna nei i hi a. Huaiziakin a ka pau khiak ding ahi chi thei heutu hunkhop a hong om i lamen a, huai ding a kei panlak touhna hong om kha i deih pen ahi. Tuni a i program uh hiai teng hon sak di, kipak e.